Mae 80% o bobl ifanc Cymru yn gadael ysgol yn methu siarad Cymraeg. Mae hynny'n hollol anerbyniol. Yr unig ffordd o newid hwnna ydy cael cwricwlwm newydd a cael cymwyster newydd ar gyfer y Gymraeg. Mae 10% yn mynd i ganiatáu i ni i anfon llythyron a aelodau Cynulliad Cymru a bobl eraill. Mae 100% yn ganiatáu i ni drefnu cyfarfod i ymhelaethu ar ein gofynion ni ac i annog cefnogaeth. Mae 1,000 o bunnau yn mynd i sicrhau bod gyda ni cyfle i symud ymlaen gyda her gyfreithiol i benderfyniad Cymwysterau Cymru i barhau gyda'r gysyniad ac yn wir barhau gyda yr arholiad o Gymraeg ail iaith. Rhaid cael gwared y Cymraeg ail iaith, rhaid cael un drefn dysgu Cymraeg i bob person ifanc yng Nghymru. Y nod yw un llwybr iaith, un cymwyster ac un cwricwlwm. Fel bod pobl ifanc yn gadael ysgol yn medru siarad Cymraeg yn dyddio'r Gymraeg yn y gymuned. Gallwch chi gyfrannu at yr ymgyrch yma trwy gyfrannu'n ariannol ac yn uniongyrchol. Ymunwch yng Nghymdeithas yr Iaith.